Бирӕфатерон хӕдзӕртты арӕзтадмӕ йе хца чи бахаста ӕмӕ сайд кӕуыл ӕрцыд, уыцы адӕмы бартӕ бахъахъхъӕнын, сӕрмагонд мадзӕлттӕ саразын. Фарстайыл бакусын, ацы адӕмы бартӕ чи хъахъхъӕны, уыцы фондимӕ иумӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕрныхас кодта республикӕйы хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерланимӕ. Цӕгат Ирыстоны арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Мургуаты Константин куыд загъта, афтӕмӕй абоны бонмӕ республикӕйы ис ӕхсӕз ахӕм объекты. Ӕдӕппӕтӕй 60 000 квадратон метры. Сӕ архайджытӕ нымад ӕрцыдысты банкроттыл. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй фарстайыл хъӕуы лӕмбынӕг бакусын, сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ бадӕттын компанимӕ. Моргуаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы ӕфтиӕгтӕ уыцы ӕхсӕз объекты арӕзтадмӕ сты 98 милуан сомы. Афтӕмӕй Сергей Меняйло бахӕс кодта финансты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгӕн фӕрӕзтӕ ссарыныл бацархайын, цӕмӕй социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы къабӕзтӕ ӕнӕфӕрӕзтӕй ма баззайой. Ӕмбырды ма ныхас кодтой кӕлӕддзаг бӕстыхӕйтты нымӕц къаддӕр кӕныныл, артаг, энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майрӕн радзырдта, федералон проекты фӕлгӕты фидаргонд ӕрцыд адӕмы ног фатертӕм раивыны программӕ. Йӕ хыгъды бацыдысты цыппар муниципалон сконды Дзӕуджыхъӕу, Дигора, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 41 хӕдзары. Фӕнысан кодтой, 2020 азы программӕйы ӕххӕстгонд кӕй ӕрцыд йӕ 113%. Сергей Меняйло загъта, афтӕмӕй куыд хъӕуы архайын дарддӕр дӕр.